kameramen. Dapat dah. Lagi lancar ya, arus lalu lintas lagi lancar. Yo, yang nak syuting-syuting nih, kamera roll action masih aktif, ngarah ke Palembang nah. Bawa kamera tigo sore hari ini. Kapan? Kapan? Suwen. Bleh. Pengen kadang nyari itu. Cuma kadang ini udah ibarat 10 satu. Dari awal. Baru kalau urus sewangan. Ya, aku senang dengan anak bini aku. Aku susah aja dengan anak bini aku. Bagus ya. Kalau di rumah nak kasih rokok tu, anak bini melok jugo. Susah ya. Walaupun dia dak tahu. Dia dak tahu kan, ada yang kenal itu. Walaupun dia dak tahu. Cuman yang belum ke titik apa tu tahu dia. Dia lah ngitung. Aku 700 lanjut, kita lanjut dia. Kita bilang 700. Ada tu masuk. Masuk saya. Jadi, masuk keluar, di rumah kakak, dia mati, ada itu. Dia tak masuk. Pertama, kita tak boleh jadi. Cuma hari ini, nak dia lagi terang. Tidak pakai sayang saja, tidak pakai cinta. Mungkin lagi. Kalau perampok pacaran, mungkin. Gua mah tiap hari. Kata nak minta WA, jangan sudah lah. Di sebuah lagu yang belum nikah. Dari jalan keluar. Kalau begawe di luaran. Kan di rumah tu ada Coba belas sore, panas. Tapi bentar. Ayo, balik lu. Habis.